Nivega mutegeri wa WeruTV ntubogweta na mbere kukwata na boto kire mubango jojo jwanteto cia weru vemwe na ntuko ya narwa uritaura mbere tuketha tukiariria mantu jege kunyia kwa roje na kire studio seto tore na Stanely Kiremi kana engineer Stanely Kiremi uria uritaga ngugi ntere cia Mount Kenya Ewasco Water Partnership na ntuko ya narwa ketha akitutariria ni kiroje rukwithwa runyi nibwega sana Stanely ntubogo kinya kire studio ici seto cia WeruTV nibwega madam Kinya ubwa igua mbeta wa Stanely Kiremi na engineer roje na mbethairwo ange coordinate mantu roje na aria Laikipia Meru na Nyeri. Nibwega sana Stanely niki roje rukunyia na ikurite haya twina thina nene muno e mantu roje na mantu roje mbere ma kantu bagwita bakionga irika tha cionthe na bacho kantu bambiria kulima ndoji nkuruki ura batwire kulima na roji ni uhai na roji rutumire kana inya muno indi ugataga mitaratara era tuthithitie ya kenda roji rurungana gutiho tukwithwa tuthithitie igita rionde turita bwa muro tugeta tukambiria kujukia roji tugachwa permit tukajukia roji indi guti muntu go plan roji ruru rugatungana. Number 2 twina thina nene muno ya kwithirwa ati nara ndoji cietu ciethero ikiumaga catchment area cietu na muno rutere rurwa Mount Kenya rwa Meru na rwa gwita Mwanka na Nyuki itwathukirie mito yetu na ara gwita wanka nkaramia iguru ria muito na aria Mount Kenya iguru buru ikwitherwa kwina na aria ruji rwitaira kwaura na rukagwatwa ni miri ya Lakens na Moss na igakara kiririza ruji ru gintu gya kurigaria muno itwahithirie nau itwathukirie muito kwa ruji ruraruraga rutonyaga ndi na rugeta na rugathukia na rugakura na rugeta runthe Mwanka Indian Ocean kana rwarui ruterwa rungi rugeta Mwanka Rorian Swamp na batu twatiga tutena ruji nema kuri na any plans ya kuthurania ruji ruru rwambura mbere ma ampambirie kuga gintu kira batu tutithithagia ikwithirwa tutena mipangirio na ante kumenya ne ate muno mu Meru atitherwe na mipangirio Embu na mu Africa muno mipangirio ni kwithirwa wijiro ngai ni uraga uthima na muratho season ijiri ciuraga iu ni hakikisho enene muno ndene Kenya na gutire gutiuraga tongana ndi mwaka jo twina ju kwambiria ju October ngai itangana ndene ya area yetu na kwithirwa ngai ni kura na igeta na miugu igeta na ukethwa tuthithitie na atumiri baruji ni uba kwithwa baingi muno kwina challenge nene muno na batu twomba kwithirwa twina tegumenya imbito wagite twina antu bombe twina atongeria bombe indi tutumba ku plan mantu aruji tutumba ku plan mantu jama inge na i planning twagite kuthithia ruji nonto ruji ruru tukaringana runthe marwa ruraga kuma January Mwanka December tukoria igita riringi kwithano tumba kurutumira atia ruji rururite tumba kurweka atia mbere ma challenge o muntu individually household itubwirite kwithwa twina mipangirio ya kwithirwa tweketha no ndimwatha ni utwete twaketha ruji ruu tukarwika igita ria thano na ari gutena ruji twarutumira ene no twamenyeria ngai ni yite na tuti plana mantu amaingi tutikyo twitherwa twina stwe ruji na mbuge mono ruteru rwa kuma Nkubu Mwanka abothuguchi Kibirechia endi Mwanka Kibirechia antu bana ubona gabena ruji ruru inge muno endi bamenye ruji ruru karukunyia mbere mana ari kwagire challenge ya climate change na gugu ya climate change ngai yejaga ntuko inkai nekeja na force yenene muno nega kura no ntu twathukirie nau na tuthugania miuro ereo
hindi watega kathita watega thingithu watega miuro yonde na ruji rwarwatherwa rwiro mbere tirurwiro no tirutumirika na itubwirite kwithirwa tukithugania uria tumba gustore ruji mbuge uju project cionde cia ruji project cionde kuma thuci mwanka ntonyiri project cionde cia ruji ibae imandaraka ibirikari through RUA Water Resource Users Association kwa uthirikari ni thithitie mipangirio yao kenda wanjiko omba gwiplanira na agitetha gwithirikari na abwirite kwithirwa akithugania mbere ma antu barabari ma ruji permit ya thirikari iriuga withirwa wina ntuko wina store ya ntuko 90 indi baraba ingi ba water project ruji rukathuka muro kana pipe igaturika ati gute muntu wetherwa na ruji nja yawe nema na iu nio asalera nene iu nio ithairwa tutithairwa tukithugania gwa karata nontu twamenyerie ruji rukethairwa rurio kwa water projects tubwirite kwethairwa tukaithugania na tugaciuria biuria tukoria twina ruji rwa kurima na twethwa tutina ruji rwa kurima tukathithia pans tuchieta na Meru dam indi ipa water pans kana water lagoons na mchoke mbuge antu babange baina abwa muro na abwa Tharaka naja wa guntu kokonge ute na ndoji nyinge ja nau akwina muito ruaro te koraja pawibo bakethwa baki challenge antu baraba irugirine na muntu ogaiti athuganagia uwire iguruguru riawe no kunywa ruji kwou no mwanka twithire tukiaranairia wa muro gaiti no muro rugirine turie batu tumba ko organize na go plan ruji rwa twina ru ati akenda rwitherwa rurio kurita ngugi cietu cia biashara ikita rionde na ugwe ngikugitira ugwe nandita engineer Stanely nata muntu uria urinja omba gutigira ni aguketha ruji ruru rwawe kende igita ria thano ethirwa ati guchumbukana na mantu ja ruji kana omba kwithwa ati kugia thina ya ruji mbere ma kintu kira kine tumi ruji rura rugwaga mabati-ine yetu nontu nyomba cia nyakisi athiririe kuntu gukwingi muno ngwitikia more than 70% tutitherwo twina nyomba cia nyaki ici athirire kwou ugatega roof cietu cionde kira twimbite akio mabati na kuraga angu kwirira ngai Maureen ekaura kinya 30 minutes ukethirwa wambiritie ruji ru no gekire tangine kodigara ngai ire ikugwa au kwou mbere mano mwanka twithire twikire ngatas twithire twina matangi na mono matangi tutiumba mono nontu yena goro enene itangi ria 10,000 liters riruma katika ngiri 70 na ngiri 80 kwou te baba inge bomba kuthithia indi twina antu bate kutengu ginge beneo bakenja gategu karuji agekera ruji ru nacho akinya karatazi agekera ku ruji rwa ruingi tutumaira tirwa kunywa irwa kura nguo irwa ng'ombe irwa jau yange jonde irwa gukundia ngurwe irwa gukundia nguku tukomba kuthithia ngugi cionde na tukethwa twikite ruji ru stop tuthirwa twina ruji ali tuthirwa twina thine ruji ato na ruji kintu kia gitumi muno kiri uturo bwa muntu na ta muntu akatigira ni agutumira ruji ruru ethitwe agikethera ntwana na ta akomba gutumira ruji ruru kenda atumira kagita gakaraja mbere ma gintu kira kibui kia muntu kwithwa ibangite nontu atutikomba kuibanga mbere ma kethe ruji achoke enjirera akaitane ruji ru na thai twina iria mutaaramu agwita green energy kwina pump ile jirite utumira stima cia riua ukaithacio no gachoka gatumira ruji ru gwikira ruji sprinkler na mundene kana gwikira matumene itubwire to churia litemwe we ruji riuma mbi na tukathithia drip irrigation teknology tukajukia tutuire tutena thimu icia mobile na nani twina cio na tukumba tumambecha itubwirite kinya guchinjia mathuganio yetu tukethirwa twina
technology na tugetania wa technology itite ya gwikira ruji o gatinene ka mumera na tukathithio u twatumira ruji bwega na ruji rwang'ana mbuge ruji rwa rwindene ya area nyingi ya Meru ya Laikipia ya Nyeri ngayira yuraga tukombo ukuketha rombo support anto nkuruki ya mayinda ya tantatu ya nambera ego support today yes na nchoke mbuge u thirikari yone yathiririe mitaratara yewe yayo ya kuumba organize na kunenkera Wanjiku power ruji constitution yeruga muntu wonde na power kana ina right ya ruji na wethwa wina right ya ruji kinya wina responsibility no mwanka wethro unenkeri right yeu indo memenyere na Wanjiku anenkeri yo atia anenkeri yo ethro agiusikanaga kana akiura ya ruji rwawe rukari atia na mipangirio yawe kari atia na akethro agitara atongeria baria bakamuthikira kimantu ni aruji na akethirwa mipangirio yonthe Wanjiku omba kuthithia iwengwa indi kintu kira kiega nontu na atarite atongeria kuma MCA kuma MP kuma senator kuma governor na bwirite kwithirwa etwo ibo bakarande na atongeria bau bakara bonthe bakabanga uria budget ya mwaka jo Thethwa ni county government uria gatumirika twina manto ja maingi kuma devolution ye kwija na manto aruji ya ukaraja kigerana irwande na ande na yu ni ibwe nene mono tukigeranira katiba ya Kenya na Water Act na kinya ira kurukirwe na thirikari ya 2016 i very clear no ubwirite kuthithia atia manto ni aruji water resource management ni serikali kuu national government water services isi county government kou gute muntu utena ngugi na manto aruji na baria barungame baraba Wanjiku urungamirire antu bau bonthe na bwirite kwa wakanya akauga mbeji ucia thirikari rethwa ne county government rethwa ne serikali kuu akarithu nthi na akauga ndenda mbeje cia kuithithwa uju na uju ngikugitira nande ikwethera kwina mbura nyingi na ruji rukethra rugita kirimuro jwa kathita na ata tumba kuthithia kana na ata kumbeka kuthithwa kenda ruji ruru rwa kathita rutikore utheri haya kathita na nduji wingi chionde mbere marumite na reguru na rumite guntu kwina gwita wata maporomoko ndurumone katute ntakumenya imbie tomia ngai mbecha ngai planning nte understand ai imbie na yeto yoyongwa nonto tobwirite retho ija kathita tweja na example ye ugo kwenda kathita kabwirite kaumite na Mount Kenya tubwirite kweja tukingaira ndamu tukaingira ndamu no atega ntere cia kathita cionthe imaiga tupu ko itobecha tu kai mono tukunindika ekaingirwa ya kuruka ngonyie gakuruka mwanka ndurumo igete kingairwa na ruje ruru kethwa ruingiri check dams uti muntu wethera akirira uro tumaira ruje rwa kathita akiuga uti ruje rureo na turikane ugo ri rugirine no ro ri gaiti bwinthe bwina right ya ruje na ndo ekeja kuma utakona naito ira miunda twirura munda indi gintu kira nandi twitite kurwira iruji na nkwirira Maureen ruaro te kuraja batu tugethwa tukiruja ira miugwire gwita na barabara ukauga no rwenda na ninkawiro no rwenda indi tubwirite orende kwambiria plan cietu tukajukia ruji ire miuro tukaingira ikauma aje geta mwanka Tharaka na mtu erethwa umite Tharaka ke ethera umite imenti kana umite tigania uti muntu tena right ya ruji na mbere right ya mbere ni ya kunywa yejire ni ya kulima nima ya ko right ya kunywa kila mtu apate na miuro yombe bwirite kwithirwa ikiumba gukamata ruji rurare ina eritete na eritete igatiga 30% na ndio leta kathita karo kaithairwa kaimbi
kinya kana ka miaka 5 komba gukuruka na kaomba kugitania kathita na gatika matuiroje ru. So tukirikia migambo yaku ya muthia jegie kunyia kwa roje ni riku kana migambo ira umba kwera mutegeri kirimanto ja gutethia kana kirimanto ja gwika roje ru rwawe bwega ni ate mbere mambuge no mwanka batu tuiciogure na tuiplanire na nare muntu ari ethirwa akiuria agende we ruji ya muntu uria umutongeretie niri kwe ruji na muno antu baba tigania nothi egembe buri onde the war of Laikipia na Nyeri itubwirire kwithwa tukichiuria imipango iriku twine o ya kuumba kwithwa twina ruji na mibango eu katubwirite ukarandi na atongeria betu no tuitwe bathurite na tubere agenda yetu ni roje agenda yetu number 1 ni roje agenda yetu number 2 ni roje mwanko tirio na ukora yimbe chingana itengeri roje na twathithio tukethwa twimbere bono nontu roje antu barayumba kwandika ibaba inge mono morini. Yes. Nebwega sana engineer Stanely no tubakinya kiri studio setu cia Weru na gututariria uria tubatere kwithira tugiketha ruji ruru rwetu ningwetikia antu baba ingi bakuthoma muno ngwetikia nja cietu na ndeto tiumba gutiga miguo eta u kana ruji na ikethukagia barabara nema. Yes.